Buenos días. Bueno, yo creo que entramos eh, bastante bien en el partido. El el primer cuarto, yo creo que fue un un muy buen cuarto con quizás con el pero de fallar algunos tiros eh cómodos que tuvimos o ¿no? muchas acciones, pero que fuimos capaces de rebotear en ataque y volver a generarlas. Y a partir de ahí pues creo que el segundo y el tercer cuarto que han sido las claves del partido fueron desastrosos ¿no? se impuso la defensa de, de Murcia, supieron eh, parar nuestras fuentes de anotación con defensas de dos contra uno las áreas de los bloqueos, por ejemplo, que era algo que sabíamos que podía ocurrir y no hemos sido capaces de, de dar respuesta de dar respuesta a esto cuando, bueno, pues sabíamos que esto era era algo que el equipo murciano hacía, ¿no? Creo que ofensivamente, pues el segundo y el tercer cuarto ha sido de lo peor, ¿no? Por precipitaciones, por no saber leer la defensa rival, por ser capaces de llevar el balón a las ventajas, por ejemplo, nuestro 4 contra su 2 en tres ocasiones y acabar en en pérdida el balón, por ejemplo. Y en el último cuarto, cuando ya la defensa, cuando ya la distancia, perdón, era era compleja, bueno, pues de de remontar, pues volvimos uh, especialmente por acierto de Costas, pero volvimos a encontrar las las vías de anotación y quizás nos faltó un poquito más de fortuna en los momentos clave recuerdo una acción en la que hacemos tres tiros consecutivos de de tres que nos podría haber puesto a a 5.6. Sin embargo, ellos nos responden con con un triple, ¿no? Eh, los dos primeros cuartos defensivamente creo que estuvimos bastante bien, pero sin embargo, eh también por mérito de ellos, sin duda, eh, hemos bajado en el en el tercer y cuarto, ¿no? Pero ofensivamente cuando haces, bueno, pues un 39%, ¿no? en tiros de campo pues es, es complicado. Y, y yo creo que eh, en ocasiones os digo que ah, es que no hemos estado acertados, yo creo que eso ocurrió en el primer cuarto, en el segundo y en el tercero. Eh, hemos jugado o que ellos han querido en algún caso, por, por nuestra precipitación ofensivamente, han sido los peores del, del año. Pues yo creo, bueno, no lo sé, no lo sé, ¿no? Si supera la respuesta, pues lo, lo sabré, pero yo creo que es... Porque el no anotar las opciones que tuvimos francas en el primer cuarto nos llevó a tomar decisiones en, en algún momento eh, fuera de guión. Fuera de guión, y lo hablamos. Y en otras ocasiones también porque la defensa murciana fue muy buena. Agarrándonos, empujándonos, siendo muy físicos. No estoy diciendo que nos hicieran falta. ¿eh? Siendo muy físicos a las áreas bloqueadas y cada vez que recibía alguno de nuestros hombres eh, importantes doblando a la defensa y luego en otras ocasiones pues yo creo que porque hemos estado blando en las definiciones ¿no? cuando llevas el balón a tu cuatro bajo el aro defendido por el dos rival y dos veces consecutivas el balón acaba en, en pérdida ¿no? pues la, la ventaja es, es evidente es muy clara pero no, no la yo creo que porque ellos también lo han hecho muy bien en ese aspecto ¿no? fuimos capaces de finalizar ¿no? Claro, es que es complejo cuando no anotas, no siempre os digo que va muy relacionado, porque hay muchas acciones que no anotas son cómodas y te cuestan un, un contraataque ¿no? en, en el otro lado. Tenemos una acción de ventaja para una bandeja, no tocamos ni aro y, y un jugador que no baja el balance se queda bajo el aro y te mete una, una bandeja. Lanzas un triple en contraataque, eh, cómodo, no lo anotas, llegas desemparejado y Booker sí lo anota. ¿no? Eh, nos preocupaba mucho la media pista, el, el rebote ¿no? de ellos y, y, quitando acciones puntuales, que es lógico que las pierdas, pues nos han capturado 11, que no es una, no es una cifra, una barbaridad, cuando nosotros hemos capturado me parece que 16 o 17, no, no digo exactamente, 16, ¿no? nosotros no hacemos ese análisis de ahora estamos en esta posición, no, hacemos el análisis semana a semana, lo que sí te puedo hacer es un análisis global de la liga donde eh, yo creo que en el parón de la copa, en los últimos años eh, no habíamos visto, como hemos visto, 10 incorporaciones nuevas, ¿no? por ejemplo, la liga eh, todo el mundo lo dice y, y, y yo estoy de acuerdo quizás sea la más dura de, de hace mucho tiempo porque todo el mundo tiene argumentos y, y capacidad ¿no? y cuando digo argumentos, jugadores de de, de mucha calidad. ¿no? Nosotros tenemos buenos jugadores, eh, Murcia, dos equipos que estamos ahí en la parte más, más abajo, ¿no? por debajo de, de, de del playoff, pues está Booker, está Edis, están grandes jugadores, es decir, todo el mundo tiene argumentos y, y capacidad para, para ganar. ¿no? Eso es lo que yo veo, que la liga es de una complejidad enorme. ¿no? Eh, ¿tiene más medio lleno? Bueno, pues hoy ha hecho un muy buen partido desde el punto de vista ofensivo y ha asumido responsabilidad y ha notado. Me alegro mucho, ¿no? Porque después de mucho tiempo, pues eh, con problemas de, de lesiones, pues bueno, pues eh, estoy seguro de que todavía irá más, ¿no? Porque su estado de forma sin duda irá más, porque hace mucho tiempo que, que, que no juega con, con continuidad. En, en un momento complicado ha sido nuestro faro, ¿no? Ofensivo y nos ha permitido, bueno, pues el ponernos allá. a cinco puntos, no gracias a su acierto y al acierto del equipo que lo ha sabido también encontrar. Fantástico para él. Bueno, hasta ayer por la noche, ¿no? que era cuando podíamos hacer el los cambios o no o decir, bueno, hoy lo podríamos haber hecho también desde el punto de vista de la argumentación. Sí, bueno, un riesgo grande, ¿no? para para su tobillo, porque el tobillo estaba, bueno, eh, no, no en las condiciones ideales, quedan muchos partidos por delante y bueno, pues puede ocurrir que te puedas lesionar en una acción determinada, pero no había entrenado en toda la semana con nosotros ¿no? y por eso hemos decidido dejarlo fuera.